Di situ. Telepon. Jimmy Ani. Hah? Yo, deh. Arif ni. Oke, dapat. Bapo di kampuang urang inyo? Ndak. Ah? Ai makan bituin doh. Iyo. Urang acara godang tu mah, arpat marapat. Eh, sudah kali abuak dulu ka dapat. Sudah ka dapat. Lah tujuah buah liak dia mah. Harus deh dia. Ai pulang Tambaru dah. Hah? Pulang kini juo kali ka dapat. Pulang kini juo kali. Ndak. Rumah Tambaru. Eh, ngapo pintu Tambaru ni? Nengok iko ka dapat besok ibu. Ah, tu kecek ndak. Kurai. Kurai dah. Kurai ya. Kan lalu tu kan. Iya, lalu mana ini? Padang apa ya? Apa deh? Ndak buliah dia. Ndak buliah dia. Kan buliah dia ya. Itu ya. Sini dari kami sih mobil ini, mobil ya. Apa aja? Dia buliah dah yang dapat izin polisi. Eh, acara yang dia dapat izin. Iya. Ini dia masuk ke sosial media ni. Salah, merek ini kacau dong. Ya, ih, banyaknya di handphone ni kita dapat deh. Mana? Makin ni, belum dicicil deh. Tapi tu. Arsa. Apa? Arsa Onggoy. Onggoy. Ini masuk. Video di kita.